Dapi passa in onn vegni bajegià qua. Ina praschun nova per passa 150 persunas arrestadas. La construcziun brutta è ussa terminada. Per il grond plaschair da Matthias Fessler. El maina l'uffizi per l'execuziun giudiziala e po perquai strusch spetgar che la praschun nova vegnia inaugurada. Quest proget è simplamain super per nus. D'ina vart datti ina meglieraziun considerabla da l'execuziun envers quella en il Sennhof a Cuira. Vegl, stretg e nunsurvesaivel, fitg difficil da manar. Il stabiliment nov è percunter fitg survesaivel, modern e cler. Da l'autra vart datti er ina clera meglieraziun per ils collavuraturs. Er els èn gia serrads en. En il stabiliment nov pudain nus percunter porscher plazzas da lavur bler meglras. La praschun consista da quatter differents tracts. En l'edifizi grond sa chattan las cellas e l'administraziun. Daspera la cuschina, il sectur da lavur ed il tract da temp liber. La segirezza ha natiralmain l'emprima prioritad tar la construcziun d'ina praschun. Quai vala er per las plazzas da lavur en la praschun, per l'ir tras il corridor e per la via enavos en la cella. Per l'architect chantunal Markus Dünner è quest plazzal il pli pretensius da sia carriera. Da princip gea, precis perquai che la segirezza pertuccha tut l'andament. Co pudess intgin rumper or d'ina cella, tar il transport, cun ir a la lavur, en la curt a spassegiar? Tut quests puncts avain nus natiralmain analisà a fund. I dat fitg fitg bleras pussaivladads per impedir quest privel. Oravant tut pussaivladads tecnicas sco detecziuns, cameras, sensurs da moviment etc. Tut è pia controllà fitg bain qua. E nus na vesain perquai nagina pussaivladad ch'ins pudess rumper or facilmain. La construcziun dal stabiliment per l'execuziun giudiziala Cazas Tignez dura anc fin la stad 2019. Il november duessan lura gia rivar ils emprims praschuniers en la nova praschun.